welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal membuat apa ini namanya, swett blue metallic slime. Ini tuh metalik, enggak sih, maaf salah. Swett blue slime, dan ini tuh benar-benar, mungkin kalau di kamera warnanya itu kayak gak metalik ya, tapi kalau di sini terkena cahaya itu metalik, dan di kamera warnanya itu biru tua, tapi kalau di sini tuh warnanya biru muda. Ini tuh lengket ke tangan karena aku sudah diemin beberapa hari yang lalu. Itu slime yang aku juga diemin beberapa hari yang lalu, cuma itu keras slime-nya. Dan kalau kalian mau tahu cara buatnya atau nggak kelamaan, just for watching ya. Bahan yang kalian butuhkan adalah slime activator. Ini tuh slime activator ya, tuh slime activator. Ada lem cair atau clear glue. Ini aku kurang clearnya, aku tambahin glue aja. Terus ada baby powder. Ini aku pakai Cousins nih ya. Warna makanan biru. Ini pakai merek apa aja ya, cuma di sini aku pakai merek Raja Wali, dan maaf isinya sudah nggak ada kayak gini nih. Terus ini juga harus warna yang biru ya, karena kan biru apa itu swett blue slime. Dan yang terpenting adalah pengaduk, terus ada wadah. Ini gelas Pepsi aku potong, dan let's get started. Jadi pertama di wadah kalian tuangin clear glue-nya, tuh ada di situ. Habis itu kalian tuang yang bedaknya sedikit aja, segitu aja, aduk sampai merata. Kalian juga bisa kasih body lotion ya, cuma habis ini body lotion aku tuh habis. Mungkin kapan-kapan aku mau beli, sekarang itu habis. Jadi ini kayak gini nih. Begitu kalian masukin pewarna makanan biru secukupnya aja. Aku pakai 1 tetes. Aduk sampai merata, pewarna kayak gini. Ini kalau ada body lotionnya warnanya nggak biru tua kayak gini. Mungkin di kamera tua banget ya, nih tuanya masih sedikit kayak gini nih kalau putih. Habis itu kalian masukin slime activator dikit-dikit aja. Kalau aku buatnya berkali-kali banyak slime activatornya, karena yang itu tuh ya guys, itu susah banget dibuatnya. Ini juga susah karena aku mungkin belum kocok slime activatornya atau cerut. Aku tahu kalau hasilnya kayak aku ini, masih kayak aku kayak gini nih, kalian aduk terus aja sampai benar-benar teksturnya itu bisa benar-benar cantik
dan bagus. Kayak aku aduk terus. Aku pakai ujung sendok ya. Tuh, dia tuh lama kelamaan cantik. Kalau kalian sudah sebel, bisa tambahin slime activatornya lagi atau lem. Kalau cair banget ya. Di sini aku nggak tambahin apa-apa karena aku belum puas ngaduk. Yap, sekarang aku sudah puas ngaduk dan sekarang aku mau tambahin slime activatornya. Sudah habis slime activatorku. Aku bisa tambahin lagi slime activator dikit. Aduk kayak gini sampai benar-benar merata. Sorry ya guys. Tambahin lagi. Kalau malah cair, kalian bisa tambahin lemnya kalau malah cair. Nah, aku tambahin lagi, kocok. Aduk lagi. Udah, tambahin lemnya. Aduk sampai merata deh. Ya, itu jadi yeay. Jadi ya guys, ini pasti jadi. Karena kalau tambahin lemnya tadi itu kurang lem. Jadi aku pause dulu ya. Sorry. Nah, ini udah jadi. Aku tadi tambahin lem, nggak tambahin lem activator, cuma tambahin lem. Kalau tambahin lem activator nanti keras. Kenapa ya warnanya nggak sama? Karena tadi tuh aku pakai body lotion. Kalau yang kalau yang ini aku pakai body lotion. Nah, apa yang digoreng? body itu tuh kalau di sini kelihatan warnanya metalik loh guys. Beneran kayak metalik gitu. Metalik banget, kayak metalik gitu. Metalik banget tuh, kayak metalik tuh. Perhatikan itu. Sorry ya, kameranya itu agak blur, jadi nggak kelihatan deh. Ya, kalian bisa bersihkan wadahnya terlebih dahulu. Tuh, jadi kayak gini pertamanya guys. Terus aku ambil. Aku takutnya patah aja. Bisa tambahin air. Baby. Ya, bisa tambahin air dan baby oil. Aku nggak tambahin air dan baby oil ya. Kalau tambahin air nanti lengket. Aku takutnya lengket itu. Ini aja sudah lengket. Di balik senyum palsumu, seminggu setelah kau pergi. Tuh, jadi kayak gini gitu slime-nya guys. Terus setelah kau pergi. Ya, ini aja video dari aku. Don't forget to like, comment, share, and subscribe video ini. Kalian jangan lupa follow Instagram aku, Lydia
strip bawah. Kalau kalian nggak tahu underscore itu strip bawah, likas, strip bawah, imut. Nah, tuh. Di situ ada foto-fotoku. Aku mau buat video cuma nggak bisa. Oh iya, kalau kalian pengen aku bikin apa, jangan lupa di like, jangan lupa di komen ya. Bilang aja buat apa tah. Nah, tolong di komen please. And then bye.